Salut la team, bienvenue sur Profil Image. Bon, aujourd'hui une petite vidéo pour vous montrer un petit peu où j'en suis au bout de 27 heures de simulateur FPV. Il y a du mieux, hein. Voilà, il faut quand même dire les choses, il y a quand même du mieux. On est un petit peu plus à l'aise, on a compris quand même certaines choses, mais c'est pas encore ça. C'est pas encore comme je voudrais. Donc dans cette vidéo, je vous ai mis quelques extraits de quelques plans que je fais via le logiciel TripFPV qui je trouve est vraiment top. Et je vous ai également laissé quelques chutes, sinon c'est pas drôle. En tout, il y a 5-6 chutes que je vous ai laissées. Dites-moi ce que vous en pensez dans les commentaires au bout de 27 heures grosso modo de jeu. Si je suis dans la moyenne au niveau de la maîtrise, si je suis une grosse merde ou si je suis sur la bonne voie quoi. Voilà. Donc merci à tous pour votre retour. Bon visionnage et à très vite pour de nouvelles aventures. Ciao.